Putin testib Trumpi pärast 3-tonnise pommi heitmist Orikivi linnale Zaporižžja piirkonnas. Veel ühes näites sellest, et Kreml kavatseb tagalas saadud löökidele vastata Ukraina territooriumi vastu jõhkra jõuga. Venemaa allikate poolt esmaspäeval 13. juulil 2026 avaldatud piltidel väidetakse olevat näha, kuidas FAB-3000 tabab linna piirkonda. Rünnak toimus vaid mõni päev pärast seda, kui Donald Trump kohtus Volodõmõr Zelenskiga, teatas loa andmisest Ukrainale Patriot tõrjerakettide tootmiseks ning toetas uute sanktsioonide kehtestamist Moskva vastu. Vladimir Putin sai sõnumi kätte, kuid otsustas survet suurendada. Samal ajal, kui Ukraina lämmatab Vene varustusteid Aasovi merel, ründab rafineerimistehaseid ja süvendab kütusepuudust okupeeritud Krimmis, heidab Venemaa juhitavaid pomme linnadele, transpordile ja tsiviilaladele. Sumo, Odessa ja Zaporižžja tundsid taas selle pealetungi raskust. See vaidlus avaldab nüüd otsest survet Valge Maja usaldusväärsusele Euroopa liitlaste silmis. Moskva tahab teada saada, kas Trumpi lubadused muudetakse kaitseks, sanktsioonideks ja tegelikuks hinnaks Vene sõjamasinale. Kui kaugele kavatseb Putin minna? Miks ta esitab Trumpile väljakutse just praegu? Kuidas Washington vastab? FAB-3000 pommikaadrid avaldati Venemaaga seotud kanalites ning need ei võimalda veel sõltumatut ja täielikku hinnangut täpse tabamiskoha ja kahjustuste kohta. Sellest hoolimata on selle pommi kasutamise väljakuulutamisel Orekivis nii sõjaline kui ka poliitiline kaal. Linn asub Zaporižžja rindelõigule lähedal ja toimib tõkkena Vene vägede edasitungile. Moskva kahutab liugpomme, et rünnata piirkondi lennukitelt, mis püsivad eemal osast Ukraina kaitsesüsteemidest. Eesmärk on hävitada positsioone, avada tee maismaavägedele ja külvata hirmu rindele lähedal elavate elanike seas. Kreml muudab need pildid samuti propagandaks ajal, mil nende laevad, rafineerimistehased ja varustusteed on surve all. Vene pealetung tabas Sumõ linna 11. juulil 3 juhitava pommiga. Viimane kokkuvõte tõstis hukkunute arvu 5-ni. Nende seas oli ka 13-aastane tüdruk ning vigastatuid on kokku 43. 2 pommi langesid tiheda liiklusega alale maantee ja ühistranspordi peatuse lähedale. 3. tabas taristurajatist. Žustšini. Ja teised asutused said kannatada. Ukraina võimud alustasid uurimist võimaliku sõjakuriteo osas. Uuendus parandab ka esialgse info. 32 vigastatust, mis avaldati ajal, kui päästemeeskonnad veel ohvreid abistasid. Odessat rünnati 13. juuli hommikul. Venemaa tabas transpordiettevõtet, süütas busse ning kahjustas maju ja sanatooriumi. 5 inimest sai vigastada, nende seas 5-aastane laps. Aitäh! Transpordiettevõtet, süütas busse ning kahjustas maju ja sanatooriumi. 5 inimest sai vigastada, nende seas 5-aastane laps. Garaaži juhtkond teatas, et 15 bussi hävisid ja teised sõidukid said kahjustada. Linnadevahelised liinid ja rahvusvahelised teenused tuli. Zelenski reageeris, öeldes, et Venemaa tabab busse, elamuid ja haiglat. See oli otsene kriitika tabatud sihtmärkide kohta. Ukraina vastas, koondades tule okupatsiooni toetavale logistikale. Mehitamata süsteemide vägede komandör Robert Provd teatas, et 13. juuli varahommikul tabati veel 15 Vene alust. Kampaania arvestus jõudis 8 päevaga 105 laevani. Viimaste sihtmärkide hulgas olid 7 naftatankerit, 5 kaubalaeva, 1 parvlaev ja 2 puksiiri.
Kiiev väidab, et need alused veavad kütust, kaupu ja ressursse, mida Venemaa kasutab okupeeritud Krimmis ja sissetungi lõunarindel. Mõju on juba jõudnud strateegilise majandusliku teeni. Sisse- ja väljasõit Aasovi merre on turvakaalutustel piiratud. Seda kinnitavad Reutersiga rääkinud tööstusallikad. Ukraina suutis odavamate droonidega survestada teed, mis varustab okupatsiooni ja liigutab olulist osa Venemaa kaubandusest. Kütuse puudus ei ole ainult sõjakõne. Ukraina rünnakud rafineerimistehaste, ladude, veokite ja laevade vastu on vähendanud pakkumist mitmes Venemaa piirkonnas. Järjekorrad kasvasid, hinnad tõusid ja võimud keelasid osa ekspordist, et kaitsta siseturgu. Okupatsiooni all olev Krimm kehtestas normeerimise. Müük peatati teatud perioodidel ja lubatud ostud piirati 20 liitriga. Probleem jõudis ka okupeeritud Hersoni ja Zaporižja aladele, kus kütust on vaja sõjaväe sõidukitele, generaatoritele ja varustuse transpordiks. Sõda, mida Vladimir Putin püüdis eemal hoida, hakkas ilmnema tanklates, kaubanduses ja transpordis. Kõigile, et idioodid läheksid kuradile. Jätkake. Võta vanka ära, ta kallistab siit. Donald Trump satub sellesse kriisi pärast seda, kui ta muutis Zelenskiga suhtlemise tooni. Nad kohtusid Ankaras 8. juulil Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni tippkohtumise ajal. Trump kinnitas, et Ameerika Ühendriigid annavad Ukrainale loa toota Patriot tõrjerakette, mis on Kiievi poolt kaua oodatud otsus, et tugevdada kaitset raketi- ja õhurünnakute vastu. 2 päeva hiljem teatasid Ameerika Ühendriikide senaatorid, et on jõudnud Trumpi administratsiooniga kokkuleppele, et edasi liikuda vastava määrusega. Uus sanktsiooni ettepanek on suunatud Venemaa ja Vene energiaostjate vastu. Putin vastas surveavaldustele uute rünnakutega. Kremli lähedased allikad ütlesid Reutersile, et ta lükkab praegustel tingimustel relvarahu tagasi ja peab tõenäoliseks olukorra eskaleerumist lähikuudel. Ameerika Ühendriikide president lubas Kiievile uusi vahendeid ja Putin loodab, et suudab kulusid tõsta enne, kui need meetmed tulemusi annavad. Euroopa reaktsioon on endiselt aeglane. Kaja Kallas teatas 13. juulil, et Euroopa Liit ei olnud veel vastu võtnud 21. laiaulatusliku sanktsioonipaketi Moskva vastu. Esindajad arutasid 250 isiku ja üksuse lisamist sanktsioonide nimekirja, kuid olid endiselt eriarvamusel mereteenuste ja Vene veeldatud maagaasi piirangute osas. See viivitus tuleb kasuks Kremlile, mis sõltub energiatuludest, paralleelsetest marsruutidest ja vahendusettevõtetest, et sõda jätkata. Pariis. Zelenski tutvustas koos Euroopa liidritega ballistiliste rakettide vastast kaitseprogrammi. Ukraina ja veel 9 riiki teatasid koalitsiooni loomisest, et arendada ühist kaitset sellise ohu vastu. Emmanuel Macron, Friedrich Merz ja teised esindajad toetasid suuremat õhutoetust ning uusi meetmeid Venemaa operatsioonide vastu. Kas vastus peab jõudma lahinguväljale enne järgmist pommi? Kaitsesüsteemid, laskemoon, tööstustoodang ja rahaline surve nõuavad kiireid otsuseid, sest Sumi, Odessa ja Orihhiv ei saa oodata koosolekute tempot. Washington peab näitama, kas Trumpi lähenemine Zelenskile toob kaasa piisavalt tõrjerakette, sanktsioone ja survet, et muuta Kremli arvestust. Putin panustab hirmule, lääne väsimusele ja poliitilisele venitamisele. Ukraina panustab kütusevarude katkestamisele. Marsruudid ja 5 sissetungi hind kuni Venemaa tagalasse. Nüüd on surve Trumpil, samal ajal kui Moskva valmistab ette järgmist pealetungi ja Kiiev püüab takistada järjekordse hiigelpommi jõudmist Ukraina linna. Suur tänu, et vaatasite seda videot lõpuni. Toetage meie projekti ja aidake rahaliselt, kasutades ekraanil kuvatavat Pix-võtit. Oleme sõltumatu kanal, mille eesmärk on hoida teid tõega kursis. Teie panus aitab meid, see aitab meil jätkata.